Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja ziín Bormaye Arkanot clearance operation cúru goijjé de, iín ARSA r uore goijjé de, ar public or uore military kessú no goré hoiyé de iínot zibá niki Gambiyar wokil, uggwá maiyafua, zibar nam Miss DM Hong Hu, zibá Folly Hok mare óde uggwá dhoóñr wokil, ar híba Kambodiyar. Te híbaye Gambiyar torfóttun Bormare juab diyé de, ARSA ye goijjé de ne military goijjé de, iínor babote hás goríyoré juab diyé. Híbaye tinnán farare muntu goríyoré hotábattára hoiyé de ére, ziyán Tulatuli, Cópparang, baade Mongnu fara. E tiní farar clearance operation or babote híbaye hotá hoiyé de, yiánoré onorar muntu step by step onorar muntu házir gora zaibo. Há, híbaye hoódde, e part ibár mare, zibá clearance operation asé, ibát Bormaye ziín niki juab diyé, iínor juab. Há, Minji baade Cópparang, Mongnu ziín fara ókkol asé, iínor mare Bormar torfóttun endilla inkar goijjé de híinor mare aññí juab diyum. Eén hoiyóre hoiyé, ar ziín Arkanor uttor dháke, zedún niki Bormar operation asé, iín beggín beca diyé ek dhilla de, híin public ókkolore no mare eén hoiyóre juab diyé de yiánot. Ehá, ahéri mare saá dóite gile ziín niki sual juabot tulótiyóre Gambiyaye ziín gobá sakki ókkolottún zainné de hé mutabek fara, tin fara, ek fara, ek fara alok gorí goríyoré aññí hoiyúm. Ar héçe bútore ziín Ruáingga ókkole nize baze zulúm háiye de híinor boyan diyé de ar suke dekké de iínor babote endilla hoiyé de kuçe nize baze fúinno. Ehá, hé hotá híinottún UN Fact Finding Mission or report odda ar oinno ziín niki independent report ókkol asé, fáisala ókkol asé, iínoré confirm gora za. Kiyólla Bormar iínor report or mare Bormar ki juab? Ar e information iín mozbuti asé ne nai iínoré saá dóite gile terrorist, counter terrorism attack buli hoiyóre zibá niki hoó, ibáre muntu diyóre tará basibólla kucíc gorér. Foóila saátor mare hoó dóite gile ziín Minji, Cópparang, Mongnu e fara iínor mare hoói no fare fán héndilla military torfóttun kotole am goijjé ar Bormar hókumote goto háftar mare ziín niki elan ókkol goijjé iínor mare honó cisódda. E tiní fara iínor zulúm ottisari goijjé de iínor babote Bormaye hoiyé de nái, ar Gambiyaye sóbut fottor diyé de iínor mare juab di faijjé de nái. Ar endilla basiyóre tarár torfóttun goijjé de no, pakka practically samna goijjé de mamala ziín asé iínoré Gambiyaye deháiye de iínoré basibar rasta nái. Ehá, añár torfóttun fara ekkánor alok alok goríyoré mamala híinoré Bormar hókumotoré juab diyum. Foóila saátor mare Minji, Bormisot Ruáingga hotár mare tulatuli hoó, yiánottú saá dóite gile Gambiyattún ziín information ókkol, sóbut fottor ókkol diyé, iínoré Bormaye hoódde honókkada confirm gorí no fare de héndilla juab de hísafe, sóbut de hísafe, iínoré mozbutir sáte sóbut hísafe mokoror gorá no zaibó, eén hoiyóre hoiyé de híanor mare. Ei information iín UN Fact Finding Mission or fáisala mutabek iínottún aiccé de kuçor torfóttun iínoré zana foribó. Ehá, héçe bútore Amnesty International, baade Holocaust Memorial Museum, baade Human Rights Watch, iín honíkkar átor nise no, itará azadir sáte report ókkol, human rights organization ókkol, itará report ókkol foóñsa. Ehá, IIMM or torfóttun ziín niki gowá ókkol asé, iínor torfóttun zahér goijjé, baade legal action or torfóttun ziín niki sóbut fottor ókkol diyé, iínoré yó Bormar hókumote kiyólla inkar goijjé de, iínoré yó no de, iínor bodola Baade ziyán niki tulatuli mare, Gambiyar torfóttun sobut fottor diyé de iín mare, diyán muckilati hálot Bormaye daháiye. Ek lombor mare, Gambiyar sobut fottorottún ARSAr nam nodóre ekka dadda eén hoiyé, yiánolla ziín niki gobá ókkol asé, iínore biccác gorá nozaibó. ARSAr nam dóille Bormaye biccác goríbo, ARSAr nam nodóille Bormaye biccác nogoríbo, ibá uggúa hondilla kanun? Eén hoiyóre sual gorí aiccé. Dusára nombor mare, ziín Gambiyar gobá ókkole boyan diyé de héçe beca diya, nam nodóre, nam nái, eén hoi sobut fottor ziín asé, iín mare sobut héddur mozbut no, eén hoiyé de híanot Bormar dunó hotá iín beggín golot, eén hoiyóre maiyafua ibár torfóttun hoiyé. Há kuçor mare zibá niki gobá diyé de asé de híbar boyan ókkol fúniyóre, ziín tulatuli mare óiye de iínore arekbar wafes zaibar beggúnottú moksód boni zaibógoi. Kiyólla? Zibá Legal Action Worldwide or torfóttun 2020 mare riport gobá sakkí sabut goijjé, iínor nam ókkol, information ókkol ziín asé, iínore furafur gorí Gambiyaye diyóre raikké, ar héçe bútore ARSAre node, eén hoiyóre hoiyé. Kintu Bormaye goto háftar mare ziín niki tará boyan ókkol diyé héçe, honókkada tará sámna goríbar rasta nofade yíanolla buliyóre inkar goijjé de yíanore yó dahá giyé. Há, nam nodahónor mani baade iínore practically sizaik nogoré, héndilla biccác gorí nofare de héndilla ziín niki weapon ókkol gorór. Tará nize baze tarár muúntu óiye de mamela híinor sobut fottor nize baze gobá diyóre kuçor mare hoiyé de yían tuáñra dekór. Bormaye ziín niki dikké ar zulum ottasari ókkol goijjé, iínor babote ekkada yó nize baze kobul goijjé de nái, ar UN or fact finding mission or faisala iínore ar oinno azadir sáte tuaiyé de organization ókkolor sobut fottor zedún niki asé, Ruáingga ókkol ziín niki boyan ókkol diyé, iínore sáf sutura goríyore elan gorónnan beca beci zoruri Bormar torfóttu. Endilla Amnesty International, we will, zibá niki riport asé, we will destroy everything. Añára hár ekkada borbad de félaiyum buli hoi Bormar hókumotor torfóttun operation niyalaiyé de ibáre Amnesty International riport or mare nam héndilla diyóre goijjé de éçe. Bormaye Arkanor mare crime against humanity zibá niki hoó, insaniyotor hélaf hosúri zulum ziín asé, iínore goijjé ar zimmadari ziín asé, ítara goijjé de iínor 2018 riport mutabek onora sáf sutura goríyore sai faribá. Ar ítarar torfóttun military council member, military ókkol ar Mog ókkol ziín asé, ítara hár zagare, hár ekkada farare agottú gír dóre, gír dóriyóre ziín niki fara asé, iínor sairó dhagottú gír di, ar bar arek dhagottú hál táke de héçe gír node. Héndilla goríyore tulatuli mari yó goijjé, gura fuaindóre oinor mare furai de, yáto doriyar mare duñriyóre zam mar, giya hálor mare zam mar de, hítarare duñribar cómot guli maijjé. Baade maiyafuain ziín asé, maiyafuain morotfuain alok goríyore cúndor cúndor ziín asé, híinore dhíkka gorí, héndilla goríyore guruf só héndilla rep goijjé. Ar rep gorí baade góror bútore baijja añtur banai félaiyóre gór furai de félaiyé. Ar héndilla maiyafuaindóre zendilla gobáiye hoiyé mutabek, beça cíkka mare maiyafuaindóre, baade gura fuaindóre, aró héndilla muúntu nodeké fán, zulum ottasari ókkol goijjé, rep goijjé, beçaindór cíkka nizor beçire. Ar ziyán hál asé, hálore farai daibo óilla saádde ítarare yó héndilla maar bukottún fuare loiyóre héndilla oinor mare mela maijjé, guli maijjé, ar zibá niki MSF or torfóttun gobá diyé. Híbar femilittún sózon ar híbar egana guccí 50 zon foijjonto híbaye hárái félaiyé. Ar gobá zibá niki asé, híbaye Legal Action Worldwide or mare zibá niki boyan diyé, ar kuçor yó boyan diyé de, híbaye nize baze sain goríyore elan nama kada gobá hísafe 2021 mare zin elan goijjíl héttun ekzon ibá. Ehón héndilla gobá sakki híine zin tulatulir mare militariye ar Moge goijjé dé operecon zin asé iínoré deháiye. Kintu dháke asé dé fara ókkol híinor mare honókkada forók nogorí gura fuain beçiyain ekkuttú lotiyóre kotole am goijjé, sai sitiyóre zogorá diyé, gura fuaindóre thal thal mariyóre uorimikká haijja thalaban dhalaiyé, ar maiyafuaindóre rep goijjé, ar 10 zon 15 zon gorí uggúa maiyafuaindóre endilla rep goijjé, iín maabala beggílin. Héçe óiye ar híinoré tuai nofafán, amottú ítararé dóri oinor mare mela mari furai de félaiye. Ehá kuçór torfóttun gobár mare zibá gobáiye boyan diyé, híinor héndilla fura sóbut fottor tará nize baze dikké dé, nizor óiye dé hálot iínor babote hás goríyoré loór torfóttun ziín elan goijjé, iín loiyóre milmilat ó, ar baki 20 zon gobá ziín asé, itarár torfóttun endilla boyan diyé, itará házir goráitto hoódde óite gilé añárar torfóttun házir goríbolla toiyar así. Ar gobár torfóttun endilla zane basi asé dé endilla gobá ókkol ziín niki asé itará ARSAr babote endilla fúañti fúañti honókkada nohoó buli hoiyóre misá hotá hoódde, ar itará moksód banaiyóre Bormáre elzam lagaibólla kucíc gorér buli hoói Bormár torfóttun endilla hoór. Kintu ziín gobáiye kuçór mare aiyóre hoiyé dé híin, tará nize bordac goijjé dé héndilla maabala ókkol nize suké dikké dé nizor uore óiye dé zulúm iínoré boyan goijjé dé. Ar tulatulir mare ARSA asé buli hoiyóre Bormár militarir torfóttun endilla saf goríyoré hoiyé dé nái, kintu híanor tulatulir mare ARSA accíl né no accíl híanor sóbuto Bormár hókumote dahái nofaré. Ar yíanor mare dahái nofaré dé yíanolla ziín hoór iín juab noó. Ar Gembiyar torfóttun IIMMor ziín niki tulatulir maabala ókkol, boyan ókkol asé, iínoré tinbar foijjonto meddheng hísafe thíng goijjé. Ar ziín boyan ókkol asé, híinoré ARSAre endilla daháiyoré mein zimmare ziín militarir torfóttun estemal goijjé dé torika ókkol asé, iínoré konfam gorí faré. Mesalor torore zibá gobá asé Bormár, ibár torfóttun farailla ókkoloré endilla duñr de héçe, doriyattún zendilla zadde héçe yó maijjé, hálottún faraiyóre háñsuri zargói de héçe, hé duror mare tíyai tíyai hálor haindáttu guli ókkol maijjé dé iín, ar baade ziín niki dá igói ítararé lorai lorai tuwai tuwai guli ókkol maijjé, baade maiyafuaindóre endilla átiyar eddhíkka eriyóre tarár torfóttun mone hoóde héndilla ókkol goijjé dé iínoré tarár hañsé aiyé fán, ar nizor beçaindóre guli dóriyóre héndilla goríyoré zulúm ottisari ókkol goijjé dé iínoré ulda goríyoré Bormár hókumote hoibólla kucíc gorér. Ehá gobá zibá niki asé híbaye hoódde gura fuaindóre doo loiyóre, lamba doo loi, súri loiyóre, endilla haçi mari félaiyé. Maar bukottún fuare harí loiyóre, oinot furai de félaiyé. IIMMor ziín niki gobá sakki ókkol asé, iínor mare ARSAr uore héndilla ziín niki malumat ókkol ar dhor ókkol asé, iínor babote loór torfóttun honókkada elan nógoré dé yíanolla iín misá buli hoiyóre Bormár torfóttun endilla elzam lagaiyé, kintu IIMMor torfóttun elan goijjé dé híba mutabek tulatulir mare militarir torfóttun ziín niki ham ókkol goijjé ar híinor babote Bormár militariye hoódde híin loi ek kuçilla noó. Ehá ziín niki baki zane basiyóre asé dé hítara zedún niki zulúm ottisari ókkol cóiye, híinor babote Bormáye honókkada rahám nodahá. Aró híinoré endilla ARSAr uore tulí diyóre nizam marai eribólla, nizor fáida tuaibólla buliyóre héndilla kouce ókkol cá goríyoré Bormáye sáf sutura goríyoré niyoli zaibólla basibólla kucíc gorér. Ar yián basonor kuçor maabala loiyóre honó taalukat nái. Ehá, kuçor mare ziín niki ARSA hoóde íba terrorist buli hoi elan gorór. ARSA hoóde íbattún hodún fous hodún asé híinor babote honókkada tuáñra elan nógoró. Kintu laçí cúça loiyóre zibá niki wapes maitto zai, ibá terrorist boni no fare. Átiyar óileyo mara foré, pablik óileyo mara foré. Yiánolla buliyóre tuáñra ziín niki sobut fottor di no faródde, héndilla riport iínoré kuçor mazé kobul gorá no zaibó. Ar zedún tuáñra riport dórin, militarir torfóttun ziín niki opereconor riport hókumotor diyé ibá, híin indipendent no. Ar hás goríyóre ziyán tulatuli asé, yiánor dháke ARSA ókkol lorasora gorédde héndilla tuáñra alamot deikkó buli hoiyóre hoiyó, kintu tulatulir mazé asé buli no hoó. Héndilla bútore yáto baáre yáto dure yáto dháke, héndilla honnánot hon zaganot 10 kilomítar dure en goiyóre hoiyó de tuáñra, kintu 10 kilomítar dure óile 10 kilomítar ikká asé de manúic híinore tuáñra ki hame maror? Becadiya ARSA asé de zaga híinor mazé añára hámla goijjí de héen hoiyóre tuáñra hoileyó 10 kilomítar dure héndilla zaga híinor mazé tuáñra mabala goró de híin bicí hóraf ór. 2017 Ogost macór 30 tarikká binna 8 baze, ziín niki héndilla ek háfta foijjonto agottú lotiyóre tulatulir mazé Bormar hókumotor torfóttun hámla goríbolla toiyari goijjó, ziín niki ARSA ókkol asé buli hoi hóbor faiyó, eén hoiyóre tuáñra juab diyó. Kintu UN Fact Finding Missionor riport mutabek, e Minji fara diyán tulatuli asé, tulatulir dháke ar oinno fara ókkolor mazé edda ARSAr membor ókkol accíl de héndilla sobut fottor honó mikká dahái no fare. Yiánolla buliyóre tuáñra juab hísabe héndilla pablik ókkolore hótom goijjó. Ar clearance operation zibá niki asé, ibá ARSAr goijjó buli hoilé, ARSA nai de zaga híinor mazé tuáñra kiyólla maijjó? Yián tuáñra sai sitiyóre Ruáingga koumoré hótom goríbolla Arkanottún moksód banaiyóre goijjó de, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade ódode ziyán niki tulatulir mazé Bangali fara cótacóti héndilla thal goríyóre, barbar héndilla mukabela goríbolla aiyédde héçe mukabela ókkol military council loi óiye buli hoi Bormaye juab dila. Kintu híinore support goróiya hoóde híin ki? ARSAre support goróiya héen hoór tuáñra. ARSAre support goróiya hoóde híin ki? Gura gura fuainine support goré de niki? Ar Bormar mazé ziín niki nize baze riport ókkol banaiyóre tuáñra diyó de híin asé de. Honókkada mozbutir sáte independent commission banaiyóre riport diyó de nái. Ar endilla ziín riport ókkol asé, iínore biccác goríbar honókkada rasta nái. Ar ARSA nai de zaga híinor mazé tuáñra ARSA asé buli hoi andecá loiyóre maijjí de héen hoilé íba noóibo. Yiánolla buliyóre tulatulir mazé ziín kotol am goijjó, iín genocide goríbar moksód loiyóre goijjó de, eén hoiyóre yó fara híanor riportore diyé. Baade Cóprang ziyán niki asé, yiánor mazé Ruáingga namor mazé Cóprang fara buli hoiyóre hoó, eén hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Baade Fact Finding Missionor riport, baade Amnesty International, Physicians for Human Rights, Fortify Rights International, State Crime Initiative ziín niki asé, ítarar torfóttun riport diyé de, iín loiyóre, lo loiyóre, ek kuçilla, ar tarar ziín niki 20 zon foijjonto gobá. Ar IIMM or torfóttun híinore cúndor gorí saik goríyóre, sain goríyóre foóñsaiyé de, iínore Gembiyaye hás gorí mozbutir sáte kuçore zoma goijjé de híin sóiyi noó, eén hoiyóre Bormar hókumotor torfóttun hoiyó. Endilla hoiyó de iínor mazé information mutabek ar tarar hoó mutabek ulda fulda ói zargói. Ulda fulda de yiáno Bormar hókumote sabut di no farer. Yiánolla buliyóre Bormar mazé ziín niki óiye de mamela asé, iín gobá sakkí ókkole boyan diyé de híin ARSAr uore endilla misá malumat ókkol giya goríyóre endilla elan goijjé, ARSAye goijjé de híinore Bormar military ókkolore dibolla buliyóre kucíc gorér, ar Bormaye goijjé de híin ARSAr uore tuli dibolla kucíc gorér, eén hoiyóre yó hoór. Héndilla ARSAye goilleyó, ARSAr mamela ódde saát dóite gile ARSAr eddur capacity no táileyó, hár uggúa maincóre, insán ók yáto januar ók, kotol am goittó zadde óite gile, honó mikká dáibolla rasta no tákde óite gile, manúic híbaye bilai ók yáto januar ók, híbaye hámaká jhatka uggúa maribó. Héndilla ARSAye boddac gorí no fariyóre maijjé de asé de héndilla dahá giyé. Yiánolla buliyóre tuáñra ARSAr íba nizoré nize héfazot goríbolla tuáñrar operation ottún. Yiánolla buliyóre ziín niki gobá sakkír torfóttun tuáñrar uore ziín goijjó de asé, iínor sóbut fottor duniyar muúntu hoiyé, ar Cópiyom fara hoóde yiánor mazé Ziín niki ódde estemal goijjé dé rasta ókkol ar military operation-or torika asé, hín beggín ódde ek kudilla genocide goríbar. Agottú fara gidde, baade military asté asté gole, baade ek gór gór goli goli óre kotol am gore, manúic maiyafuain morotfuain alok gorí óre, endilla gorí óre kotol gore. Ehá iín ammare thal thal ódde maiyafuaindóre rape gore. Tarattún hás gorí óre moksód óilde, tará gobáiye hoiyé mutabek, añáráre borbad di félaibolla Ruáingga koum guñçari. Héndilla gorí óre dhor lagaiyóre tarár torfóttun zulum ottasari ókkol goijjé, fara thiya furai di félaiyé, baki no táke fán wabe sailé, ar héndilla zibá niki gobá asé Nurjahan, ibár torfóttun boyan diyé dé ibá mutabek cóp fara ammare 20 zon foijjonto gobáttun ekzon ainné dé ibáye. Ziín niki lommare boyan diyé, iínoré baiththá ammare hísabe buzáiyoré, endilla sain goríyoré diyé dé híinoré amoto Bormáye nam no dahá, eén hoiyóre gobá iínor honókkada muillo nái, eén hoiyóre hoiyé dé hían ammare tará nize baze kuçó ammare aiyé dé, aiyóre song goríyoré ziín gobá cákki ókkol diyé, iínoré yó tuáñra kobul no goródde né? Ar loór torfóttun híbar loiyóre interview ókkol goijjé dé híin ódde ek kudilla, ar kuçó ammare boyan diyé dé híin ek kudilla. Yíanolla buliyóre kuçe nize baze interactive dialogue ókkol goijjé, iínor babote tuáñra beggíne zano. Bormáye ARSA-re endilla zoriya banai, ziín niki mamela ókkol asé iínor babote gobá cákki ókkolor torfóttun sual juab goijjé dé tuáñra deikkó, kuçe deikkó. Ar híbaye ARSA hoóde híin añárar fara ammare no dá dikí, añára híin hoçé asé dé híin añára hoóide no fari, kintu military-ye añárar uore kotol am goijjé, maijjé, haitté dé héndilla añára suke deikkí dé. Oinno fara ammare asé né nái hían añára hoói no fari, kintu añárar fara ammare ARSA no accíl, ARSA no táileyó Bormar hókumote rag goríyoré añárar uore endilla kotol am ókkol goijjé, ar thal thal mariyóre endilla thalai félaiyé, ammotto thalaiyé dé iínoré haçi haçi félaiyé, kuñçiyóre ammotto gañrai félaiyé, endilla goríyoré Bormar hókumote rag gorí, hás gorí Ruáingga ókkol Arkanor zomin ammá no táke fán añárar torfóttun endilla zulum háiye, hás goríyoré ziyán niki cóp fara asé, yían ammare IIMM-or torfóttun ziín report ókkol niyalaiyé iínoré Bormar hókumote basibólla buliyóre ARSA-re muúntu diyé endilla kucíc gorédde, yíanoré honótomma kuçómmare kanun mutabek luwa no zaibó. Endilla military council-or torfóttun endilla nizor izzot basaibólla buliyóre tará report-oré óiya no óiya banaiyóre endilla sóiyi hefazot goijjé dé óite gile, cóp fara ammare hozon gura fuain tará hefazot goijjé, hozon beçiyain hefazot goijjé. Ar endilla fara niyaibólla hozone kucíc goijjé. Iínor babote dé honókkada giya no goré, beggín tará oin dóra diyé dé asé dé, baade manúic niyolto saá dé, ítare guli maijjé dé asé dé, endilla goijjé dé asé dé na. Te ze basi faijjé de nizam mariyóre mori giyé fán gorí táikke, íte baiccé de. Ar uin beggín endilla duniyattún hótom ói giyé goi. Bormar military ziín asé, ítarar torfóttun sai sitiyóre Rohingya zati zibá niki asé, ibáre sáf gorí borbad dibolla buliyóre kucíc goijjé. Ehá, eriyó zodi maar bukottún fuare hári loiyóre endilla doo loi, doo dhañth loi bari mari mari félaiyé, baade oinommare mela maijjé. Ar endilla nizor fuare basaitó zaibolla kucíc goijjé mottor híbariyó matá sai bari mari félai diyé, íba biyúic ói giyé goi. Dui tin din baade tam óiyore onor dhilla ikká ukká uçí héndilla guzori guzoriyóre giya goijjé. Ar héndilla fara hín sáf goríyore louwe báci giyé goi, louwe bizi giyé goi, baade guzori guzoriyore héndilla dahá zadde ziín military ókkol asé, maiyafuaindóre lizaiyore héndilla dud ókkol haçi félaiyé, haçi félaiyore louwe zettómmor bái zargoi, meçi bizi zargoi, híba bodda bodda guzorer, guzorer bar military héndilla guli mari mari félaiyé. Hín aññí nize suke deikkí de, en hoiyóre kuçommare boyan diyé de asé. Ehá, ziín military council asé, military asé, ítarattú honó hosúri nái. Héen hoiyóre gobácakké ziín asé, hín añárar hélaf bana uthí, héen hoiyóre hoódde yián óit fare né. Ehá, iín report ziín niki asé, iín beggín fact finding mission or report, maiyafuaindór ítara gobácakké diyé de, iínor report, beggín ekku dhilla mil milat hádde yiánolla buliyóre. Ziín niki tarár torfóttun hoódde hé mutabek saádde óite gile, cóp fara hoódde yián Bangali fara, yián ammar ARSAr membar ókkol becá bicí accíl, ar héçe át bom loiyóre uggúa bom maranor zoriya héndilla goijjé, héen hoiyóre tará wajá der. Kintu fact finding mission or torfóttun e hámla ibá konfam gorí nofarér. Át bom maijjé dé endila dahá noza. Ar héçe fúçafúçi óiye dé dahá noza, loncar ókkol mariyóre fúrai diyé dé endila dikkí diyé, en hoiyóre Rohingya ókkole boyan diyé. Ar Bormar jobab mare endila sáf sutura asé né? Kiyólla hoilé, añárar de niki clearance operation or babote report diyé dé híin loiyóre, ar de niki clearance operation or mare zulum ottasari ókkol goijjé dé híinot, ar tará de niki gobacaki ókkol diyé dé híinore hámaká biccác gorónor zorurot. Ar diba niki Pamoka Newton or torfóttun endila sobut fottor híinore fúni baade híin genocide or mamela, híin genocide, sorasor genocide, Bormar hókumote sai sitiyóre genocide goríbolla goijjé dé yián sobut fottor loiyóre dahá zar, en hoiyóre Professor Newton or torfóttun hoiyé, Bormar wokil ókkolor mukámuki sual juwab goijjé dé éçe. Ar cóp rang mare ARSA r torfóttun hámla goijjé buli hoiyóre endilla andaz gorír, en hoiyóre cóp rang mare operation goijjé. Yiánolla buliyóre mamela yián noóiti agottú lotiyóre Bormar hókumote toiyari ókkol éçe hámla goríbolla goijjé dé iínore fact finding mission or report or mare sáf sutura goríyóre dahái diyé dé iín genocide goríbar moksód loiyóre Rohingya koumore ek kuçilla goríyóre hámla ókkol goijjé, en hoiyóre hoiyé. Ehá, ettú diyan farare íba cílleng goijjé, arek hotá asé dé yián Mongnu fara. Ehá Mongnu fara hoóde yiánore ahéri mari hísafe aññí hoiyúm en hoi hoiyé, ar oinno dui fara híinor dóilla óde Mongnu fara mariyó tarár torfóttun zulum ottasari ziín asé híin edilla goilleyó, tará ARSA ye goijjé dé, ARSA accíl dé, hétolla maijjé dé, en hoiyóre hoileyó Bormaye ARSA hozon accíl, hondila gorí goijjé, iín sobut dahái nofaré. Endilla duniyar NGO ókkolor torfóttun report ore ziín wokil ókkole konfam goijjé dé, iínore Bormaye konfam gorí nofaribó, iínore muthi gorí nofaribó buli hoiyóre hoór. Ódode fúañti fúañti endilla gobacaki híinore ar motto kuçór muúntu boyan diyé dé híin sáf sutura gorí daháiye, ar gobacaki ókkol híinore kuçór joc ókkole cúndor gorí sual juwab ókkol goijjé dé, éçe juwab diyé dé, híinor loiyóre report híin loi, fact finding mission or report loiyóre ek kuçilla goríyóre meledde hondilla, ítar beçire fuare nizor muúntu, sukór muúntu nizore bañdí eriyóre sukór muúntu mari félaiyé, ar héndilla beçain din beggín dóri dóriyóre fissá át bandiyóre uñth foraiyóre taráre héndilla guli ókkol maijjé dé, hoddún zulum gorí gorí maijjé dé, iínor babote hítara boyan ókkol kuçór muúntu diyé. Hár ekzone zedún niki uñth gorí baijja baijja ere eijjé hín beggínore ó Allah, ó Allah guzorér, kintu gulir abas loiyóre taráre niyai félaiyé, yáni ki guli mari mari félaiyé. Ehá, zibá niki ódode cóp diyan Mongnu farar bái uggúaye zibá niki boyan diyé, íbar torfóttun hás gorí kuçór elan mutabek héndilla tuáñrar farar mare hozon maijjé en hoiyé dé héçe, morotfuain 89 zon ziínore fissá át bandiyóre uñth gorí neçaiyóre eijjíl iínore mari félaiyé. Ar héndilla kuçór joc Tiladir torfóttun sual goijjé dé héçe, hon torika loiyóre taráre kotol goijjé en hoiyé dé yiánor juwab mare taráre agottú dóri bañdí félai fissá át bandi baade uñth goráiyóre héndilla beçiyaindóre tará agottú bañdí eri uottún ezzon ezzon tíyaiyóre beçiyaindóre rep goijjé baade itará guli mari mari félai. En hoiyóre gobacakir torfóttun report diyé dé iín loi fact finding mission or report loiyóre ek kuçilla en hoiyóre yó hoiyé. Ehá, Bormar hókumotor torfóttun ziín niki asé iín duniyar crime ziín niki asé iínore cúru gorí ahéri hosúri ziín asé, genocide kamiyab óigiyoi goi tará, ar genocide lagatar Arkanor mare gorát asé, ar Bormar Rohingya ziín asé iínore hótom goríbolla goijjé dé, en hoiyóre report ot hoiyé. Ehá, Amerikar hókumotor zibá niki genocide or Memorial Museum asé, héçiyó ziín Rohingya koumor uore kotole am goijjé dé iínore tará beggúnore hótom goríbolla kucíc goijjé dé héndilla sobut fottor ókkol Memorial Museum mariyó diyé, ar Ruáingga koumor uore zulúm goijjé dé híinor kraim ókkoló sobut fottoró dahái. Ehá, Mongnu farar babote zibá niki Profesor Niutonor torfóttun hoiyé dé, morotfuain, nojuwan fuain forók gorí goríyoré, suk bandi, uñít gorí félaiyóre, zendilla Srebrenica asé dé héçe zulúm goijjé dé, hé torika loiyóre maijjé dé, iínoré mui monot goijjóm, iín tháar uiththé, zendilla hé jenosaid íba ammare goijjé Sarbiyat, híinor monot uiththé. Endilla Ruáingga ókkolé boyan diyé dé iínot Bormar wokil ókkolor torfóttun honókkada cókcu ba ar juab dibar notáibou, ar maijjé dé híinor juab nái. Mongnu farar babote IIMM or torfóttun sobut fottoró ziín niki asé, iínoré Gembiyaye házir goijjé, ar Bormar torfóttun ziín niki hoiyé héçe bútore ek kuthilla mikká ókkol óiye dé, iíno golot Bormaye. Yiánolla bóliyóre añára iínor ulda hísafe konfam gorónnan zorurot. Mesalor torore gobáiye zendilla boyan diyé, Bormattún ziín mamala ókkol diyé, Bormar uggúa gobá zibá niki Zahed Husen asé, Zahed Husenor gíram mari ziyán uçán asé, uçán sáf gorí louwe bizi giyé goi. Ehá yiánoré Bormaye ulda goríyoré leikké, yiánoré hondilla hoiyé goilé 2 bosóijja gura fua uggúar laicoré héndilla guli mari matár thala dá alga gorí félai dé, héndilla mabala matár thala íba hoçé añzi giyé goi buli hoi dahái. Ehá Bormar torfóttun héçe diyé dé iínor babote aró oinno gobá hísafe aiccé dé iíne. Militari ókkolé mari híba militarir matár thala buli hoiyóre tará héndilla goríyoré boyan dibolla kucíc goillíyo. Ibá uggúa gura fua, héttor gura fua, yáni ki 2 bosóijja gura fuar matár thala. Ibá ARSAr membor óile hom az hom 18 bosóror uore óibo. Itarár matár thala kiyólla óibo? Itará militari óileyo hom az hom 18 bosóror uore óibo. Itará hoódde militariré mari urai de félai de hoiyé. Kintu matá sák guli mari militariye matá dá síriyóre loi giyé goi de ibá uggúa 2 bosóijja gura fua, ar uggúa 14 bosóijja, ar uggúa 16 bosóijja gura fuaindóre mari félai de, héndilla mabala eén hoiyóre tarár bafma, tarár egana gucíye boyan diyé de yiánoré fact finding missionor riportor mara asé de híinor gobá sakkir torfóttun hoiyé, hás goríyoré ziyán niki Zahed Husen, ARSAr sel lidar buli hoiyóre Zahed Husen hoóde híba, héen hoiyóre Mongnu farar babote hás goríyoré Zahed Husen fara yíanot asé de yíanolla fara guñçaré gír diyóre añárar torfóttun ítare dóri sáñza dibolla goijjí de héen hoi Bormar torfóttun hoiyé de yíanoré héndilla sáf sutura goríyoré boyan ókkol diyé. Zendilla óuk goi, Bormar torfóttun ziín niki inkar gorér, iín honókkada forók noforér, kintu sobut fottoré hoódde Bormar hókumote saái siti héndilla moncá mutabek zani fúni Ruáingga koumoré hótom goríbolla ar jenosaid goríbar moksód loiyóre héndilla gura fuain, bura manúic forók nogoríyoré hótom goijjé. Ar Bormar wokil ókkolé ziín niki ARSA ókkol asé, itará Mongnu farar mare 26 tarik Ogostor héndilla ekku dinor bútore ARSAr membor ókkol beca beci dol óiye de yíanoré mozbutir sáte sobut fottor loi diyé de nái, kintu security force ziín asé itará no zaiti. 27 Ogostor din Mongnu farar mare ziín niki ARSAr hámla gorí ókkol asé itará no accíl, ARSAr membor ókkol Mongnu farar mare eppura no accíl buli hoi Ruáingga ókkolé boyan diyé, kintu Mongnu farare hámla goríbolla buliyóre farare sairó dhagottún militariye gír di baade, kintu hé thaim híbar mare ARSAr membor ókkol Fondu Farang ziyán niki asé, Fondu Farangor mare accíl, kintu Mongnu farar mare no accíl. Baade Mongnu farar mare, Fondu Farattú aiyóre Mongnu farar mare goi legái buli hoi military council héndilla boyan diyé de yían sóiyi no, eén hoiyóre hoiyé. Kiyólla hoilé Militariye hár ekkán fara mara agottú gidde, giddiyóre hodún manúic mari féle, mari féle fara có furai diye, ar kessúre dáibolla moka de, dhákor fara asé de yíanor mare gólibolla. Dhákor fara híanor mare gólodde óite gile Ruáingga, hítara amot de militariye fara híanor mare zai, eçé ARSA goille, héen koi, ARSA re maribolla buli hoi, aiyóre bana óde tara riport óde banai fare, fara híanore gidde óde mari féle, híanottú hodúnore baáre nilto diyóre, baade oinno fara mare goilto de, oinno fara híanore yó gidde, endilla gorí gorí yó Bormar hókumote ziín niki Ruáingga ókkolor kotá am goijjé, iín e torika loiyóre goijjé de. Híanolla ARSA r ziín niki juab asé, yián eddur mozbut no, kintu Bormar hókumote operecon goijjé de yián uánoré bana ektiyar gorí basibolla buliyóre kucíc gorédde, kintu hár ekkán átiyar dórar mare, hár ekkán zulumor mare, hámoká kessú hátkana aññí zulum bordac nogoríyum, héen hoiyóre kessúye matá tuliyóre wafes juab dede, héndilla yó táke. Héen hoiyóre yó héndilla zibá niki Gambiyar wokil asé, íbar torfóttun hoiyé, ar zibá niki Miss DM Hong Hu asé, íbar torfóttun macállah bicí bála goríyoré juab diyé Bormar hókumotoré, ar duniyai yó buzí faijjé, onora Ruáingga baf báiyain diyó buzí faijjé buli acá gorómar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.